Конкурс, фестиваль, ӑмӑрту тата ытти те. Республика кунӗ тӗрлӗ пулӑмпа пуян пулчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене те Чӑваш Еншӗн паллӑ кунта палӑртрӗҫ. Виҫҫӗмӗш ҫул Чӑваш Енре «Эпӗ хӗрарӑм» конкурса хутшӑнакансене чыслаҫҫӗ. Хисепе тата мухтава тивӗҫнӗ хӗрарӑмсене, конкурс ҫӗнтерӳҫисене Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче хӗрлӗ кавир сарса оркестр сассипе кӗтсе илчӗҫ. Черчен пулсан ӗҫпе тем тума та ӑста вӗсем, анне, мӑшӑр тивӗҫӗсене пурнӑҫлакансем. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне маттур та пуҫаруллӑ, ҫемье вучахне упракан, общество ӗҫне хастар хутшӑнакан 614 ҫын хутшӑннӑ. Фермер, усламҫӑ, воспитатель, журналист. Такам та пур вӗсен хушшинче. Вунӑ номинаципе ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртрӗҫ. Маттур та пултаруллӑ хӗрарӑмсем хӑйсем пирки хатӗрленӗ видеоӗҫсене 144 пин ҫын хакланӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене саламланӑ май Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хӗрарӑмсене малашне те пурнӑҫ таппине илем кӳме, тӗрлӗ тытӑмра хастар пулма ӑнӑҫу сунчӗ. Кӑҫал Ҫамрӑксен кунӗ Республика кунӗпе пӗр килчӗ. 2022-мӗш ҫултан ҫамрӑксем патшалӑх премине 11 енпе параҫҫӗ. 50 пиншер тенке хальхинче 36 ҫамрӑк тивӗҫрӗ. Вӗсене правительство ҫуртӗнче палӑртрӗҫ. Агроастӑвӑм, тӗнчене пӗрле уҫатпӑр, танк ҫарӗсен мересьевӗ, паттӑрсем пирӗн хушӑра. Нумай проект хатӗрленӗ ҫамрӑксем. Чыслава килнӗ яш-хӗрсем, паллах, наградӑшӑн ӗҫлемеҫҫӗ. Анчах та вӗсен пултарулӑхне ҫӳле хурса хаклани яш-кӗрӗме малалла та чунтан тӑрӑшма хавхалантарӗ, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Республикӑра тӑваттӑмӗш хут ҫамрӑк ертӳҫӗсен ушкӑнӗ конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫал унта 1079 яш-кӗрӗм хутшӑнчӗ. Пӗлтӗрхинчен 100 ҫын ытларах. Чӑваш Енри хӗрсемпе каччӑсемсӗр пуҫне хальхинче Мари Эл, Мордва республикисенчен, Чулхула, Тулӑ облаҫӗсенчен те заявкӑсем пулнӑ. Ҫамрӑк ертӳҫӗсен ушкӑнӗ черетлӗ конкурсра Татьяна Ковалева, Артем Максимов, Алексей Леснов, Геннадий Любимов, Кирилл Гурьев ҫӗнтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.